Tuni Lungdamna Lai Siangtho, John a lian 8, a neu 51 pan 59 ciang. Ken a man takpi kong gen in ah, mi khatpeuh in ka thu a kepcing leh cikmah hunin sihna a ciamkha ngei kei ding hi, a ci hi. Judah mite in Jesu kiangah, "Nang dawivei na hih lam tu-in ka thei ta uh hi. Abraham si khin a, kamsangte zong a si khin uh hi. Ahi zongin nangmah in, 'Mi khatpeuh in ka thu a kepcing leh cikmah hunin sihna a ciamkha ngei kei ding hi,' na ci hi. Nangmah in a sisa ka pa uh Abraham sangin lianzaw na hi hiam? Kamsangte zong a si zo uh hi. Nang kua a kingaihsun na hi hiam?" a ci uh hi. Jesu in, "Kei le kei ka kipahtawi leh ka minthanna a mawkna a suak hi. Ahi zongin ka min a thangsak pa in ka Pa ahi hi. Note in amah kote Pasian ahi hi, na ci uh hi. Note in amah na thei kei uh hi. Ahi hangin ken ka hih leh amah ka thei hi. Amah ka thei kei hi ci leng note mah bangin zawphuak ka hi ding hi. Ahi hangin keimah in amah ka thei a, ama thu zong ka kemcing hi. Na pu na pa uh ahi Abraham in kei kong pai ding ni mu nuamin a lungdam hi. Amah in a muh ciangin zong a lungdam hi," a ci hi. Tua ciangin Judah mite in ama kiangah, "Kum 50 zong pha nai lo napi-in Abraham mu khin na hi hiam?" a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Ken a man takpi kong gen in ah, Abraham ma-in kei ka om khin zo hi," a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in amah a den nadingun suang a tawm uh hi. Ahi hangin Jesu bu-in kihemkhia a, biakinnpi pan a paikhia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.